Канмалы гүнзінче Крым жіннезем хызем пуласлық не ұжымлада сежін сұйла вертердеж. Унда бұрнаған зен тұғырвын ұлды процент жетла, Рашейбе пірлежі сежін зазыларыш. Украина рейлары дұру, республика дұла жінче еқтажы мұрзане жешімар, Чавашенре бұрнаған зене де жұшлаттарад. Крымри халық сен көміне евір жақ тапқырда жекілеме Шубашқарды херлі дүреме шынзе митинга дұқырыш. Онда республика бұштығы Михаил Игнатьев, политика партия зен ердюші зем, Шамрық сен дады вұржы батыры зен парлежевы зем, хула жынны зем, вуны бенетла жын, хура денес херенжі республика рабурнаган зене хавғандарма дұқыры. Украина был бірін жын, тұван жер жұв бегеғ. Чын малдан агенде гунда бирен чывар сем нумай бурунны не балыртмала. Безен бирен енгер сем, тыван зем. Онзыр бүшіне Украина шырынже бирен палы чываш енгер жемірзем. Безен вилды приезем ветхау пранаше. Вал Алексей Кокель Харьковра, Астерда Чернигов облышне игреть. Вал онда бирен палы поэт шеш пельмиши. Бирене канаш районе, тада канаш хула администрации, тада Астер хула администрации. Вижи енле кележу шырза шири плетрещ. Малашне пірлешілі сейжін день. Шауын байы бір туслы бұрныма білет бір, туслы бұрныма ла берін дезе жұтладып. Ебір халінде прағашын мар хамыр сензене, вырысене, ялнақты цедрапыр, Владимир Ильич Путин, шау политикіна тіцебіне, пүрде, пүрде кележі де бір ұмақадыр малашне де тіцеб машкін. Канмалы гүнзінже Крым хойын жылушне балыртыры шилуфығы травыл Раши Бибірлежі шын. Регина Губайкина, Ольга Пырычкина, Сергей Рябчиков, Республика.